Seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu, Agnes wa Kavindu, nĩwaumanĩa vanene kũombowa kwa nyũmba na kwanangwa kwa malĩ ya mwene nthĩ kũla kũendee na kũtwaiwe kĩthekanĩ kya Portland Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Kavindu ĩngĩ nĩwaathana kana nũkũendeea na kũsukumĩĩa nĩ kana ene nthĩ ala manaisye malĩ yoo na kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata aki. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Seneta Kavindu ndaneenaa nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ ĩtina wa kumya ũneeni wake mbungenĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ. Nĩwaelesya kana nũnaminie ũthakya mũtalatala mbee wa mbunge kũneenea kũombowa ku, vala waelesya kana nĩmekũendeea na ũsukumĩĩa nginya vala ala manakwatie wasyo maĩvwe malĩ yoo na ũw'o kũmanyĩkana. Nĩ demolitions ila siendee Mavoko, na ĩyoo nĩnĩũngamisye nyũmba ya Senate kumĩlĩla saa 11:30. Vai kĩndũ kĩngĩ tũnaneena Senate eka kũ discuss ũvoo ũsu wa demolition isu mbaka 6:30. Na ithyĩ tũkwatĩanĩe ithyonthe, o na mbaka ala ma opposition na ala me serikalini, onthe tũkwatĩanĩe na twasya, we condemn that action. Twĩ condemn pyũ at the powerful language ĩla tũtonya yonthe, nĩtwaumanĩa kĩtendo kĩu. Nũndũ o na embwa court nĩnaumisye order, andũ ĩmanengawa 14 days kana 21 days, makanengwa notice nĩ kana makevanga. Moosie court order wĩyoo ũmũnthĩ, na ũnĩ kwakya maamũke kũomboa nyũmba sya andũ. That is very wrong. Isu nĩ syana sitũ, masukulu me maomboange, ũkethĩa syana sitũ iithi sukulu isoma, makanisa me maomboange, ũkethĩa andũ maivoya, nayo nthĩ ĩno ĩtwĩtwe nĩ mũuo wa mboya. Nĩ kumanwa na kũomboa ku vala wakũlya Mũsumbĩ William Ruto etĩ kĩkalo na kũtwaĩĩsya ũneenani na atongoi ma kaunti ya Masakũ nĩ kenda kũmantha ũsũngĩo ĩũlũ wa makoani ala maendee na kwĩkũmbĩla ene nthĩ na kambuni wa Portland. Na yu nĩkũlya Mũsumbĩ, His Excellency William Samoei Ruto, wewe ni Mkristo na wewe ni mtu unapenda watu na wewe ni mcha Mungu. Tafadhali, ninakuomba, wale watu, shikiliana na gavana, ongea na leaders wa Machakos, na wewe na leaders wako, tuone hao watu watakuwa settled wapi, na ni kwa nini in the first place wafukuzwe. Mimi kile najua na kile nilikuwa naambiwa kutoka zamani, Portland waliomba hii ardhi kutoka Machakos wachimbe cement, na wakaandikiana lease ya 99 years, na hiyo miaka iliisha 10 years ago, na wakaanza vita wakisema walinunua land. Walinunua kwa nani? Hebu tuonyeshe walinunua kwa nani, tuonyeshe makaratasi, na wenye kuuza tutakubali. Lakini sisi kama leaders wa Machakos hatutaacha watu wetu wasumbuke. Na this one, I'm not talking only of Machakos people. Hapa kuna watu wa kutoka Garissa, kuna watu wa kutoka Kisumu, kuna watu wa kutoka Nyamira, kuna watu wa kutoka pembe zote za Kenya wako hapa Mavoko. Na kwa hivyo, hawa ni watu wako, na hawa watu hawafai kusumbuka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ.